Hola ositos y ositas, ¿cómo están? Estamos acá en otro video, en Lobos. Estamos acá en un juego que se llama... Bueno, no sé cómo se llama, pero acá los dejo en pantalla el nombre. Estamos acá en este juego en que hay muchas manos que nos da casetadas y eso. Espero que les gusten. Mira, acá hay uno de banco y allá eso hay un rojo. Bueno, comencemos. Ositos y ositas, me olvidé decir que no voy a grabar en este video. Y hasta me olvidé a decir comencemos. ¿Qué? No, sí, yo dije comencemos, pero como decir el que siempre yo digo que ese que me llamo Osito, comencemos eso. Bueno, acá los digo. Ya sabes que me llamo Osito, comencemos. Tan cierto como el aire que respiro. ¿Y a quién lo diría? El sol hizo brillar tu corazón. Ositos y ositas, espero que les gustara el video. No olviden suscribirse a mi canal como los canales de mis hermanos. No olviden darle like y hasta luego, ¿no? Ya saben que me llamo Osito. ¡Adiós! ¡Woo!